Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kesempatan kali ini kita bongkar Asus seri A456U. Ya, ini sorry kebalik ya fotonya. Videonya kebalik. Ini kita terlebih dahulu lepas baut-bautnya. Kita lepas semuanya dulu. Nah, lanjut kita setelah lepas baut, kita lepas casingnya, yaitu dengan pakai opener kayak sama sebelum-sebelumnya. Senjata paling utama ini buat bongkar-bongkar. Kita congkir di bagian pojok-pojoknya, kita pelan-pelan bongkarnya biar enggak baret. Ini sih emang udah baret di casingnya, tapi ya kita tetap harus hati-hati. Nah, yang pertama kita lepas terlebih dahulu baterai, kita lepas bautnya. Dia di sini ada dua bautnya, sebelah kiri sama kanan, di antara kabel fleksibel keyboard. Kita lepas, kemudian kita lepas juga ini DVD room. Nah, udah dilepas di DVD roomnya. Lalu kabel fleksibel yang ke arah PCB USB, kita lepas harddisknya. Ini kita di sini mau upgrade juga. Jadi upgrade dari SSD ke upgrade dari harddisk ke SSD. Jadi seperti biasa kita lepas dulu harddisknya, nanti posisi harddisk diganti sama SSD. Harddisknya dikeluarin, terus ditaruh di HDD, lalu ditaruh lagi di tempat CD-ROM. Ini dia agak susah ya, soalnya kayak belum pernah dilepas, jadi harusnya ini didorong ke samping kiri, tapi agak susah juga. Biasanya karena lengket dia. Ini kita dorong agak susah. Ini ada kucing. Ntar kita dorong. Nah, ini agak susah ya, kita sedikit ada paksaannya. Kita paksa sedikit dipaksa sih, biar dia turun ke bawah, biar bisa geser. Nah, kita sudah menyiapkan satu buah HDD, dimana nanti posisi harddisk berada di dalam HDD ini. Kita lepas terlebih dahulu baut yang ada di bracket harddisk. Kita lepas harddisknya, kemudian kita taruh di HDD. Kenapa ditaruh di situ? Karena kita akan mau upgrade SSD dan harddisknya juga ingin digunakan, jadi penyimpanannya nanti ada SSD dan harddisk. Karena SSD-nya 256 GB, mungkin menurut orangnya kan masih kurang space buat penyimpanan data, jadi harddisknya sekitar 500 GB nanti dipakai
khusus untuk penyimpanan data. Jadi posisi Windows, install Windowsnya nanti di bagian SSD, dan untuk penyimpanan datanya di bagian hard disk. Nah, kalau untuk solusi laptop model lama yang belum ada NVMe slot yang buat SSD NVMe atau M2 SATA itu, jadi dia ngorbanin CD-ROM-nya dilepas biar bisa dipakai barengan bersama hard disk dan SSD. Nah, kita percepat aja ya ini videonya. Ya, ini kita udah pasang HDD-nya di tempatnya. Berarti tinggal hard disknya aja. Hard disknya kita pasang terlebih dahulu. Kemudian kita pasang fleksibel kabel biar nggak kelupaan. Kita pastikan masuk dan pas, lalu kemudian dikunci. Ada penguncinya sih. Ya, kita pasang PCB USB nya. Lalu kemudian kita baut. Ini enggak bautnya, ini bautnya dari casing luar. Lalu kita baut harddisk, kita baut. Di sini ada 2 baut yang harus dipasang. Jadi jangan sampai lupa. Sekarang dia bagian baut yang bagian SSD ya, maksudnya yang SSD. Nah, ini kita udah siapin 1 buah baterai, karena ini laptop sekalian sama ganti baterai. Kemudian jangan lupa kita baut. Ada 2 baut yang harus terpasang. Nah, ini baut SSD-nya kayaknya terlalu panjang, kita cari yang pendek. Jadi jangan sampai salah ngebaut ya. Nanti kalau misalkan kepanjangan baut bisa tembus sampai depan, tembus di bagian casing depan. Kita coba tes nyala.
sebelum dirapiin udah pastiin tes nyala dan cek apakah SSD dan harddisk bisa kedetek di mode BIOS. Kita masuknya dengan menekan F2. Setelah logo Asus langsung tekan F2. Nah, ini udah masuk. Di sini dia udah kedetek ya harddisk yang lama sama SSD yang baru. Nanti kita tinggal install seperti biasa. Kita matikan secure boot yang ada di pengaturan security, biasanya security. Nah, di situ kita matiin secure bootnya supaya kita proses install nggak terjadi kendala. Nah, ini casingnya lumayan kotor, kita bersihin sebentar. Bersihin sebentar. Lalu kita pasang ya. Kita pasang kembali casing belakang. Kita pasang di kerpin biar pastiin gak ada yang terbuka sedikit. Lalu kita baut satu persatu di bagian bodinya. Nah, sekian aja tutorial kita hari ini, yaitu bongkar pasang SSD, upgrade SSD dan harddisk juga dipasang di tempat DVD-ROM dengan menggunakan HDD. RAM-nya dia belum tambah RAM, jadi RAM-nya masih ori bawaan pabrik. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.